Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembeqn masih lemah-lemah gati suare ni? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Saq dewek titiang ataupun saq sami-sami, sama-sama, bareng-bareng, sareng-sareng pelungguh tiang senamian muliakan al-mukarramun, dane-dane para tuan guru, masyayikh, para ustaz, saq polih rauh hadir ring dine jelo malem semangkinan niki, hafizahumullah. Saq dewek titiang muliakan juga dane-dane para pengelingsir, para tokoh, para pemuka, para pimpinan, para imam masyarakat, saq polih rauh hadir leq malem mangkin niki, khususnya keluarge masyarakat Presaq. Presaq? Presaq Randu, ampure, Desa Kerimbung, Kecamatan Janapria, Kabupaten Lombok Tengah. Baik saq formal, maraq sekadi dane-dane para kadus, mungkin saq polih rauh hadir malem mangkin niki, ataupun pengelingsir-pengelingsir saq lain. Niniq mamiq, bapaq-bapaq, inaq amaq, tuaq saiq, sanak bije, ariq kakaq, beli rai, semeton jarin tiang senamian, jamaah bini, yadian jamaah laki, hadirin hadirat rahimakumullah. Daweq, silaq, tidak ada henti-hentinya dan tidak ada bosan-bosannya. Malik, lamun tangaq ngiring perajiq ataupun yaq nilai ruen paice karunian Deside Allah Taala ojok pelungguh tiang, ndeq naraq entan taq tao perajiqin, ndeq taq tao nilaiin siq luweqin, bahkan sanget sin beleq kenen, beleq manfaat untuk pelungguh tiang, sehingge daweq tangiring sareng-sareng bareng-bareng syukur juluq juk Deside Allah Taala atas berbagai macam paicen, berbagai macam karunian juk pelungguh tiang senamian. Terutama sekali paice urip, karunia hidup, jangke dateng detik, menit, jam, waktu, jelo, minggu, bulan, taun mangkin niki, lebih-lebih tanggal 18 Ramadan Karim 1443 Hijriah niki, pelungguh tiang masih tekican, tau bernafas, tau berembuk, menghirup udara leq bawon dunia niki. Mekerana dening masih tekican irup berarti masih naraq kesempatan, araq peluang waktu pelungguh tiang yaq kerisaq diriq, jap diriq, atur diriq, peririq diriq. Eleq saq salaq ojok saq kenaq, eleq saq lengeq ojok saq bagus. Serte endah masih naraq kesempatan pelungguh tiang yaq ikhtiar boyaq sangu bekel pelungguh tiang untuk kehidupan pelungguh tiang saq abadi lemaq leq akhirat. Pedas para jemaah? Nah, muq dawek niki ruen paicen Allah Ta'ala sangat luar biasa. Ini paice irup. Saq kedue, tekican pelungguh tiang masih tekican iman Islam. Masih tekican yakin beriman kepada kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mekerana maraq sekadi entan saq ngandike bebaos Deside Nabi pelungguh tiang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man mata," sai-sai mati, "wa akhiru kalamihi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dakhalal jannah." Sai-sai mate muq leq jangke akhir entan saq tao ngeraos, masih yakin teguq betegel ojok kalimah saq baruq, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dakhalal jannah. Berembe-rembe keperikaken, berembe-rembe kelueq dose, ndeqen bae yaq tepetetep, ndeqen bae yaq tepekekel siq Allah Ta'ala leq dalem Al-Qur'an, melainkan wajib yaq tekican pulih ataupun mauq saq aran surge. Niki ruen kebeleq napi aran paicen Deside Allah Ta'ala. Maraq saq baruq masih tekican iman Islam. Berikut tekican rage, awak, badan seger-oger, sehat walafiat. Tekican balung tenage kekuatan, suahan saq oneq sejelo leq tanggal jelo ke-17. Pelungguh tiang laksanayan ibadah puase dengan berbagai macam rangkaiannya, termasuk baruq inggas sembahyang isi, inggas buke, salat maghrib, salat isya, dan termasuk tarawih, nggih. Nah, laguq masih tekican balung tenage kekuatan, sehingge pelungguh tiang pulih rauh hadir, mauq hadir sareng-sareng, bareng-bareng, melinggih bermajlis leq taoq niki dalem sopoq hajat, niat, tujuan, maksud, yata ngiring sareng-sareng, bareng-bareng ikhtiar, berusahe, berupaye nunas boyaq ridhen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, muq silaq ta ngiring paosin Patihe sekali, yata ngiring juluken Patihe syukur Muq iye siq taq bukaq pengiringan pelungguh tiang saq malem mangkin niki. Mudah-mudahan leq entan saq syukuri berbagai macam paicen Allah Ta'ala niki. Mudah-mudahan maraq sekadi janjin Allah Ta'ala, maraq sekadi entan saq bemanik Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Paice-paice niki yaq tekican manik. Dait mudah-mudahan gamaq pelungguh tiang sampunan ataupun nindiq bae yaq tergolong hamba Allah saq pelit cocok, ndeq tao berterima kasih, ndeq tao bersyukur, muq jangke-jangke yaq tekican azab siq Deside Allah Ta'ala. Nauzubillah min. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Dawek tangiring pausin Fatihah. Al-Fatihah. Allah Ta'ala ngandike di dalam Al-Quran. Allah Ta'ala dan malaikat berselawat kepada Kanjeng Nabi pelungguh tiang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah Ta'ala dait malaikat berselawat kepada Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq pelungguh tiang saq kene diriq beriman. Pelungguh tiang saq jari pengiring, saq jari umat Deside Nabi pelungguh tiang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Segerah taq ndeq girang pausin ataupun bace salawat. Nah, itu. Niki pengandike ataupun napi aran manik Allah Ta'ala saq manikan pelungguh tiang, ndeq nape sekedar pelungguh tiang doang mun manikan, laguq Allah Ta'ala dait malaikatnya pun margian ataupun laksanayan pausin ataupun bace salawat. Nah, ini. Kedikan lamun sembahyang, tependikayan, temanikan, pelungguh tiang, ape Allah Ta'ala milun sembahyang? Nenten, nggih. Nah, puase, ape Allah Ta'ala milun puase? Haji, ape Allah Ta'ala haji? Allah Ta'ala bezakat? Nenten. Tetapi kalau salawat jaq, lantung Allah Ta'ala dait malaikatnya berselawat kepada Kanjeng Nabi pelungguh tiang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maraq sekadi firman saq baruq. Nah, muq silaq. Di samping nike endah, lamun kayun, lamun mele, lamun suke, lamun melet, teterimaq siq Allah Ta'ala napi ruen hajat, napi ruen pekayunan, napi ruen kemeleq, napi niat, harus sertai ataupun awalin, ie langat ngelunsur nunas, harus pausin salawat. Nah, ini. Maraq mangkin pelungguh tiang niki kumpul hadir berjamaah leq taoq niki, yaq tunas riden Allah Ta'ala langan ngaji, langan ilingan, engetan, renungan, hal saq berkaitan dait peristiwa tenuzulan Al-Quran. Nah, mudah-mudahan mangkin pausin salawat, mudah-mudahan arasy Allah akan terbuka. Amin. Sehingga napi saq jari pekayunan niat hajat pelungguh tiang saq araq acara malem mangkin niki, aden teterimaq serta teridaian Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikut lamun pade kayun suke melet lemaq leq jelo kiamat, tekican syafaat, girang-girang paosin ataupun bace salawat. Dan hanya satu-satunya hamba Allah, makhluk Allah yang diberikan kewenangan oleh Allah untuk bepaice syafaat lemaq leq jelo kiamat, tiada lain dan tiada bukan selain Nabi pelungguh tiang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah. Di samping niki endah. Nah, ini begaq belon mukaddimah pengantar julu. Nggih? Nah. Fadilat, kelebihan, manfaat dengan girang paosin salawat luar biasa. "Man shalla alayya shalatan," manik Nabi. Sai-sai bace salawat sekali doang, sallallahu alaihi biha asyran. Ia ente bales siq Allah Ta'ala isiq 10 kebaikan. Cerdas para jamaah, 10 kebaikan. Lebih-lebih leq dalem bulan Ramadan. Amal ibadah pegawean manusie pelungguh leq dalem bulan Ramadan niki pahale, ganjaran, upah leq Deside Allah Ta'ala dilipat gandakan. Ndeq maraq pahale saq di luar bulan Ramadan, berkat Ramadan dilipat gandakan pahale. Nah. Maraq baruq sekali tebales siq 10, teromboq malik girang-girang bace selawat leq dalem bulan Ramadan, pahale akan berlipat ganda. Berikut, wa khuttat anhu asyara sayyiat. Ande miaq bedowe kelengean, ande miaq bedowe rahasie, ande miaq bedowe kesalahan, berkatem saq girang paosin ataupun bace selawat, ie tebuni rahasie, ndeq tebukaq rahasie, ie tetutup siq Allah Ta'ala. Berkat saq bace selawat. Nah. Saq ketelun, pengandikan Nabi, "Wa rufi'at lahu asyara darajat." Ie tepetaeq, ie tetangkat siq Allah Ta'ala 10 tingkat derajat dalem irup. Nah, itu. Berkat bace selawat. Nah, musilaq te ngiring paosin selawat, nggih. Nah, selawat niki anu lueq. Araq aran selawat Badar, araq aran selawat Munjiyat, araq aran selawat Tibbil Qulub, araq aran selawat Nariyah, macam-macam. Nah, laguq saq masyhur, lamun leq dalem hadis, misal maraq entat saq bace leq tahiyat, "Allahumma salli ala sayyidina wa ala ali sayyidina Muhammad." Nah, mangkin adeq saq cobaq semangat, adeq saq cigahan sekediq, nggih. Timan saq wah jam 10, mangkin niki pas jam 10. Ya. Adeq saq cigahan sekediq, ndeq saq lemes laloq, adeq saq semangat mangkin niki, te ngiring paosin selawat, mesawang agak belagu ataupun beragol, nggih. Nah, selawat saq bace mangkin niki selawat Badar. Nah, araq kaitan dait Perang Badar laeq. Memang Perang Badar itu terjadi pada tanggal 17 bulan Ramadan. Salatullah salam ala Taha Rasulillah Salatullah salamullah ala Yasin. Asal Nabi bismillah, wa bil hadi Rasulillah, wa kulli mujahidin lillah, bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salam ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin bi ahlil badri. Allah suke kayun ojok saq ganjil, sunnah telu kali. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Hadirin jamaah bini, yadian jamaah laki, keluarge Presaq Randu khususnya, maupun saq rauh dateng leq sekitar, termasuk Selebung ataupun saq lainan. Matur tampi asih, terima kasih kearepan senamian, keluarge, khususnya keluarge Presaq Randu, Kerimbung, saq bepekayunan atau saq kayun suke pendikayan, manikan, iraq tenaq tiang untuk parek ataupun dateng hadir milu ngaji malem mangkin niki. Nah, milu ngaji, sampunan saq tepaosin ataupun teparan, yaq dateng ngajahan ngaji, janggi. Nah, aran anu tiang ndeq jari tuan guru. Tuan guru doang jari. Inggih. Maraq sekadi niat, maraq sekadi hajat, maraq sekadi kemeleq, maraq sekadi tujuan, motivasi, latar belakang, pendorong pelungguh tiang saq berjamaah, bermajelis, kumpul hadir leq Masjid Presaq Randu malem mangkin niki, maraq atur leq mukaddimah, leq pembukaan, leq pendahuluan baruq, Jadi kesimpulan daripada pengiringan pelungguh tiang malam mangkin niki, mudah-mudahan aden termasuk iye care entan tiang ikhtiar ngelungsur nunas boyaq ridhen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini. Rangkaian kegiatan langan tiang nunas ridhen Allah Ta'ala malam mangkin niki, eaq bareng-bareng sareng-sareng ngaji. Ndeq nganget. Bareng-bareng ngaji. Napi yaq aji? Napi yaq bace, napi yaq bahas, napi yaq bicara? Hal saq berkaitan ataupun berhubungan dait proses tenuzulan Al-Qur'an. Nah, ini. Lamun tiang ngiring ilingan sejarah dan berembe ruen proses penuzulan penurunan Al-Qur'an niki. Jadi lamun taq ngiring itungan kelaeqn teturunan Al-Qur'an niki jangke dateng malam mangkin niki, sampun 1456 taun. Wah. 1456. Wah. Karena 13 taun sendeqman hijrah, iye taun teturunan pertama kali Al-Qur'an. Laguq. Nah. Saq imut peringati ulang taun penuzulan Al-Qur'an seni, embe ye, apakah proses saq Lauhil Mahfuz ojok Baitul Izzah, kemudian dari Baitul Izzah kepada Kanjeng Nabi pelungguh tiang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari araq due tahap. Due tahap. Lamun saq eleq Lauhil Mahfuz nike jaq sekaligus. Leq Lauhil Mahfuz ojok Baitul Iz. Kata lain dari Baitul Izzah nike adalah Samaud Dunia. Langit dunie niki nggih. Langit dunie. Araq saq kene Mawaqi'un Nujum. Nama lain dari, apa namanya, Baitul Izzah. Langit dunie niki. Nah, maraq baruq, lamun proses saq pertame, tahap pertame, eleq Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah jaq sekaligus mulai eleq Fatihah jangke dateng surat An-Nas. Pedas para jemaah? Nah. Laguq lamun leq Baitul Izzah ataupun Samaud Dunia niki, ojok Kanjeng Nabi pelungguh tiang maraq sekadi entan saq tewikanan secara bertahap, berangsur-angsur, sedikit demi sedikit. Selama kurang lebih 23 taun. Pedas niki? Taun pertame kali teturunan ayat. Ayat saq pertame kali teturunan ojok Deside Nabi pelungguh tiang saq lime ayat niki memang di dalam bulan Ramadan. Nah, ini para jemaah. Nah, berarti saq mut rayayan, mut peringati niki embe? Karena kembe, lamun proses eleq Baitul Izzah kepada Nabi pelungguh tiang selama 23 tahun, araqan masih ayat Al-Qur'an saq teturunan leq luah bulan Ramadan. Nah, itu. Karena selama 23 tahun. Nah, Jari malam mangkin niki, saq yat ulang tahun, yat coba renungan adalah tahapan penuzulan Al-Quran yang dari Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah. Nah, maraq entan saq ngandike Allah Ta'ala, "Bal huwa Qur'anum Majid fi lauhim mahfuz." Iye manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Nah, di samping niki endah, nah, maraq sekadi entan ngandike Allah Ta'ala, saq masyhur, apalagi lamun balik ayat mangkin, tentu berayat siq inna ataupun surat Al-Qadar. Nah. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Nah. Sesungguhnya Allah Ta'ala turunan, nuzulan Al-Quran itu di malam yang sangat amat mulia, tebanding isiq 1000 bulan sekalipun. Pedasen? Ha, ini. Di samping niki endah Allah Ta'ala ngandike dalam Al-Quran, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan." Nah, itu. Di samping niki endah Allah Ta'ala juga ngandike dalam Al-Quran, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarak." Nah, itu. Jadi diturunkan Al-Quran itu di dalam yang penuh barakah, penuh keberkahan, penuh keistimewaan. Nah, sehingga niki perlu saq yat coba kaji renungan malam mangkin niki sebagai pembuka mukaddimah pengantar adalah peristiwa tenuzulan Al-Quran dari Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah. Pedas para jemaah. Nah. Jari yat ngaji malam mangkin niki, saq yat aji, saq yat bahas, yat coba napi aran kaji adalah saq berkaitan dait proses penuzulan Al-Quran. Nah, itu. Berikut suahan cara kontek-kontek proses penurunan Al-Quran dari Baitul Izzah kepada Nabi pelungguh tiang selama kurang lebih 23 tahun. Nah, kontek bahasan pelungguh tiang mangkin niki Nabi pelungguh tiang sampun wafat, sampun ninggal. Suahan 23 tahun terima wahyu Nabi pelungguh tiang ninggal dalam usia 63 tahun. Umur 40, ie ten pertama kali terima wahyu. Suahan nike 13 tahun eleq Mekah, ie ten terima wahyu. Suahan nike hijrah 10 tahun ojok muq ninggal Nabi. Nah. Suahan wafat, suahan ninggal Nabi, apakah masih naraq entun wahyu teturunan Al-Quran? Jawabannya, engkah naraq. Pedasan. Nah, itu. Tetapi setelah wafat Nabi, tahapan berikutnya mangkin niki adalah bagaimana Allah akan menuzulkan Al-Quran, Allah akan menuzulkan ilmu-ilmu Al-Quran, kandungan Al-Quran itu, nur cahaya Al-Quran itu kepada hamba-hambanya atin panjaken saq soleh, saq bersih, saq suci. Pedas niki. Karing mangkin niki akan dinuzulkan kepada tiang pelungguh selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini. Nah, laguq hal baru. Syarat nampun saq iniq tame Al-Quran ojok atin pelungguh tiang, nur cahaya Al-Quran itu adalah adeq saq bedoe ati saq bersih, ati saq suci, adeq saq tergolong orang yang soleh. Lamun tiaq perikak-perikak, kotor ati, dan ini. Nah, kaitan dengan itu, teriq. Mangkin niki bulan Ramadan. Bulan saq sanget sin mulie, sanget sin agung, sanget sin penuh barakah. Maraq atur tiang saq baruq, bahwa pahale amal ibadah di dalam bulan Ramadan niki dilipat gandakan. As-siyamu junnah. Endah pengandikan Nabi pelungguh tiang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Puase seni ende. Puase seni perisai. Puase seni benteng. Puase seni ye jari siq teadang. Napi saq perlu teadang mangkin niki? Ya. Hal-hal penyimpangan yang berkaitan dengan penyimpangan dari ajaran ini secara umum. Nah, ini benteng. Nah, lamun tiang ndeq sisip, Kerimbung niki terdengar, dapat terkenal dengan patih-patih perisi. Tetu-tetu ndeq. Kerimbung tan araq. Lamun tiang ndeq sisip, laeq araq pasengan Kamandanu. Masih nanu beliau? Masih nirup? Oh, masih sehat. Alhamdulillah. Kamandanu. Indih. Hak tepiaq siq lindung sampi niki. Nggih? Nah. Laguq niki ende dengan puase, ie jari perisai, ie jari benteng pelungguh tiang, adeq saq terhindar dari hal-hal yang menyimpang, pegawean yang menyimpang dari ajaran, pedas para jemaah. Laguq berembe ande naq kayun mentaken, berembe ruen ende. Ape sin tepiaq? Nah, ini. Ende saq ndeq penggitah. Di mana endenya? Di dalam hati pelungguh tiang. Sebab apa? Sebab puase. Ini kesempatan silaq. Nah. Laguq puase saq berembe? Ya, puase saq tetu-tetu puase. Laguq idap-idapen pelungguh tiang niki ke laeq tuah puase laguq nini-nini betai kelas tenah. Tetep siq kelas sekeq doang. Mane-mane saq iniq taek jok kelas sekeq setenge gamaq laguq nini-nini idap. Masih cume ndeq mangan, ndeq ngenem doang. Laguq lamun organ, anggote badan, awak saq lain jaq ndeqman milu puase. Man shama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih. Ye pengandikan Nabi. Sai-sai puase tetu-tetu tulen-tulen melet, ya. Napi aranen nike tetu-tetu lillahi ta'ala, karena Allah tetu-tetu puase, ya entampunan dose salaqan siq Allah Ta'ala. Nah. Berarti ini bagian daripada pembersihan hati kita. Salah satu di dalam bulan Ramadan. Siam, puase. Nah, kedongan mangkin niki aden saq iniq gamaq nur cahaya Al-Quran. Di samping saq rayayan ilingan ajin malem mangkin niki, Mudah-mudahan gamaq langan puase, langan perbanyak qiyam salat, pelungguh tiang mangkin niki, baik salat fardu, salat sunnah, termasuk bagian daripada adalah tarawih misal, perbanyak, nggih. Kemudian baca Al-Quran juga perbanyak, tadarusan. Mudah-mudahan ye langan tiaq besoq aten saq masih bereng leceng kotor lengeq ni. Ye langan tiaq napi jap aten pelungguh tiang, ye langan tiaq persiq aten. Pedas niki? Inilah. As-siyamu junnah. Junnah itu perisai. Ndeqn penggitan. Nah, dalam Al-Quran, pelungguh tiang, kita semua kerenget dengan di samping junnah, araq jinnah, araq jannah. Junnah, jinnah, jannah. Junnah indi perisai, jinnah itu kata jamak daripada jin, artin jin, makhluk Allah, jin atau jin itu. Pedas niki? Ha. Jin penggitan atau ndeq? Ha. Jinnah, kata jamaknya jin. Kemudian jannah. Araq saq sampun cingakin seremin serioq surge? Araq? Wah, laguq lamun dait napi aran seneng leq bawon dunie, inilah surga dunia. Padahal ndeqman taon ataupun ndeq uah bau cingakin seremin serioq saq surge saq mule tetu-tetu, ndeqman penggitah. Makanya, kata kalimat dalam Al-Quran yang diawali dengan jim dan nun, itu artinya tersembunyi, tidak kelihatan. Pedas niki? Junnah, jinnah, jannah. Hadirin jamaah bini adian jamaah laki. Kedungan mangkin niki tepedait dait bulan Ramadan yang sangat mulia. Silaq. Yat kerisaq amal ibadah pelungguh kesempatan aji mumpung kedungan saq tepedait, mun tepedait dait Ramadan yang akan datang. Nggih? Nah, mangkin adin saq araq upat, araq kenen, araq hikmah, araq kelebihan, araq keuntungan, araq batin. Saq kumpul berjamaah rayayan nuzul Al-Quran, nuzulul Al-Quran mangkin niki, silaq eleq mangkin eleq bertekad kerisaq diriq, jap diriq, atur diriq, nggih? Nah, eleq saq salaq ojok saq kenaq, eleq saq lengeq ojok saq bagus, eleq saq kurang ojok saq lengkap. Dan matur dua hal yang menjadi kunci mangkin niki silaq. Dan tambahannya nanti satu menjadi tiga. Apa itu yang pertama? Siam. Apa? Siam. Bermakna marah baru. Tetu-tetu kita puasa. Yat berajah kembeq. Lamun puase saq wah liwat misal masih doang girang sili, mangkin kurangi sili julu sekediq. Kadang-kadang cobe, lamun puase sendeqman niki, kadang-kadang jemaah bini sambil saq begutu, sambil nompet raos batur, fitnah batur endah. Kurangin gamaq lamun bulan puase mangkin niki, nggih? Berajah. Nah. Jamaah laki saq kadang-kadang lemen dengah manok engketok pas nggaling-galing niki, melen seretan kelewang, melen sili doang. Nah, itu. Coba mangkin kurangi sili itu. Coba berajah. Adin saq organ tubuh, anggota tubuh saq lain milu pun kita kendalikan, kita lawan. Nah, ini. Berikut. Berembe penyembahyang pelungguh tiang. Lebih-lebih aji mumpung kedungan saq pahala ganjarannya dilipat gandakan di dalam bulan Ramadan ini. Lamun sendeqman puase misal penyembahyang, sembahyang fardu pun masih lueq lali, girang lalian waktu, tetu atau ndeq? Girang. Apalagi hak nyeket begawean, abot, wan taq ngebang, andot juluq seberaq. Berikut, Kadang-kadang lueq hal ndeq tegaweq endah. Di damping itu endah ndeqman kenaq entat gaweq. Wan taq kurang, itu pun suku adat saq milu-milu ah. Suku adat saq nirut. Ndeqman putih tepeng birun penyembahyang. Goyo taq tao selame niki, yaq romboq mane-mane siq salat sunnah. Salat sunnah rawatib. Salat sunnah rawatib itu yang melekat langsung, yang melekat di salat fardu. Nah, mbe rue. Due rekaat sendeqman subuh. Leq meno azan, sendeqman salat fardu, due rekaat sendeqman sembahyang fardu subuh. Jamaah bini angkat ime, sai saq tetep due rekaat sendeqman subuh. Coba angkat ime. Hah? Wah, ini gamaq. Padahal pahale ke beleq. Ane kebeloke ne. Embanding de dunie seisi niki beleqan. Due rekaat sendeqman subuh. Kedung saq bulan Ramadan niki jam 3, jam setengah 4, jam 4, wah taq mulai meleng nyaur. Nendeq lime minggas nyaur, mau langsung tedem malik. Periduq julu setengah jam, mau kelolosan jam setengah 8 tun meleng. Terjadi. Kedung saq mangkin siaga eleq jam 4, eleq tengah sahur. Dah kebiasaan semeton jari kerimbung ataupun napi aranan peresaq. Peresaq randu ni badai jano nyeretek-retek doang tenyaur. Hah? Kadang-kadang dia taun pekelinan nang gunung Tidai dia tak ujukan nasi. Sangan-angan tan jadi sangut lemaq. Suahan saq besuh lalo, tianan bentit, tianan berat, kadang ada ngandut mutabot endah. Tete-tete. Iya. Salat fardu ha subuh doang. Hei, wah. Kadang-kadang ini madik. Nah, lagu mangkin coba paksa diri. Nggih. Salat subuh nganti sambil saq antih subuh. Ingga set nyaur, mulai siap-siap wudu, baca istighfar lueq-lueq. Tunas sampun jok Allah. Inget, eling, bayangan ruen dose salaq selame ni. Pegawean selame ni. Dose salaq selame ni coba inget eling, mu tunas sampun jok Allah Taala. Astagfirullahalazim, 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 astagfirullah. Tunas sampun. Ayo kesempatan niki. Kesempatan. Itulah. Suahan nike inggas salat due rekaat sendeqman subuh qabliyah, due rekaat fardu, kemudian antih juluq lamun bau nendeq tedem juluq malik. Nah, lagu ni jari dapen berat. Berat. Lamun bau inggas sembahyang subuh, sembahyang fardu, antih juluq bace istighfar, lemen jam 6 atau setengah 7, awalin isiq due rekaat salat duha. Ai. Coba tadahan ni kesempatan niki. Gitulah. Karena kembeq. Ini endingnya, goalnya, akhirnya, tujuan yang kita ingin raih adalah di samping karena puasa, kita akan berpredikat, insya Allah, hamba Allah yang muttaqin, yang takwa, nggih. Di samping niki endah bagaimana kualitas ibadah pelungguh tiang, insya Allah akan mencuci, membersihkan hati pelungguh tiang, sehingga akan bersarang nur cahaya ilmu Al-Quran itu di dalam atin pelungguh tiang. Dan inilah yang nanti akan mendalikan dalam kehidupan pelungguh tiang, yang akan mengantarkan dan membawa pelungguh tiang meraih keselamatan leq dunie dateng akhirat. Iya kena niki. Pedas niki? Itu lah. Di samping niki endah, salat rawatib berikutnya, Zohor, empat rakaat sendiqman Zohor. Dan qabliyahnya empat rakaat sendiqman. Suan seno ba'diyahnya dua rakaat. Nah, coba masih dalam bulan puasa seni. Apalagi lemen taek doang toneng jelo jam 12. Iya, tau godaan saq sangat luar biasa ujian. Kembeq ni taun dateng lapah, iya taun dateng mele nginem endah. Tetu tundik ni. Jengku ndong wah dak lemes. Goyo nak barung araq balung nak rukuq. Itu. Nganjeng doang wah ini gamaq. Nah. Tetapi bagaimana sekarang? Benar-benar coba. Kita akan ikhtiar untuk merubah ataupun melakukan hal-hal semacam itu. Kedung saq marah baru aji mumpung ini bulan yang sangat luar biasa. Pedas para jemaah. 2, 4, 6, terombok dua berarti balu. Suahan seno dua rakaat setelah maghrib. Ha. Coba masih tu. Inggas buka. Woi, digamaq. Sangkaq sebenar nampure. Entat saq tesunatan siq Nabi. Lamun bau saq manis-manis kurma julu, nggih, atau buah napi jaq juaq, ye oleh aiq putiq. Suan seno sembahyang julu, sembahyang maghrib. Coba masih. Lamun ndeqman tebek ken ruk ken gunung nasi seno. Ye dah munang enan lah sembahyang. Ha. Goyo nak bau ba'diyah dua rakaat setelah maghrib. Mun gonteng tais maghrib, alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanirrahim, alhamdulillah. Tu salam cepat. Ni goyo nak zikir apa? Apalagi nak sembahyang sunat, langsung datang ngerepek malik ruk nasiin seno. Ha, itu. Ha, ini coba masih. Boleh coba. Tetapi ini harus kita lawan. Nah, itu. Berikut, dua rakaat setelah Isya. Ha, suahan seno leq tuah inggas Isya dua rakaat, bares mut salat tarawih. Apakah itu 11 lantung witir ataukah 23 lantung witir? Ah, silahkan. Akan sangat luar biasa. Lamun bau endah qiyamul lail endah. Subhanallah. Salat tahajud. Wai di lagu ida penjawah marah baru. Tapi insya Allah, kalau nur Al-Quran sudah masuk ke dalam hati pelungguh tiang, atin pelungguh tiang sudah bersih, iman Islam pelungguh tiang akan semakin kuat. Semua godaan itu akan bisa kita lawan. Lebih-lebih lamun tuah kena pemuasa, solah puasa, kualitas puasa pelungguh tiang bagus kena, insya Allah, ye yaq jari penghalang, ye yaq jari ende, ye yaq jari adang, ye yaq jari benteng pertahanan pelungguh tiang ojok godaan-godaan setan. Pedas. Ah, ini intinya. Ayo, dua hal. Di samping niki endah, telu tambahan. Ini pegawean saq sangat luar biasa. Di mana pegawean yang sangat bisa menyenangkan Allah Taala, sangat sin suka, sangat sin kayun, sangat sin kayun Allah Taala. Napi pegawean niki? Infak, sedekah, dan zakat. Lagi-lagi dalam bulan puasa niki silaq. Apa jaq siq mampu sekedarnya, mana-mana sedekah aiq kolek. Lamun wah pada piaq kolek, misal jamaah bini, luiq-luiqan siq perai, luiq-luiqan siq santen, ndaken meneng-meneng, mana-mana nambon jari isi. Ndeq jaq mampu gulaq siq gula beaq, luiq-luiq ataupun gula pasir, mana-mana sari manis. Belian, muq luiqan adeq naraq gamaq yam jongkok pakir miskin, kanak yatim, saq kancem pada begubuk, saq kancem bedasan, bedusun bedasan, bareng bebali, bareng beleah. Padahal sedekah. Apalagi saq jangke yaq sedekahan bau kenaqan sin bebuke. Sungguh sangat luar biasa. Pahale pade peleq pahale dait nie saq puase, pahale puase nie, dait ndeq ne tekurangi sedikit pun. Itu pahale sedekah siq dengan buke puase. Itu luar biasa. Ayo kesempatan itu. Wah, laguq engkaq nengkah bau, ndin bau sugul bali. Ndin bau ojok semeton jari saq ape, duah leah atau duah bali. Kenaq-kenaq entaq runguq bije jari, anak jari, selakian. Lamun buke puase nyaur. Saq mule ndeq muah begelas, ndeq muah bengen begelas, becangkir. Lamun ngenem, inin canting sin saokan diriq ento leq selauq. Laguq mun dalem puase niki jaq pegelas, mane-mane tereng siq piaq gelas kembeq. Coba. Lamun seluar bulan puase paling lueq macem kandoq due. Lamun dalem puase, lamun bau, usahean adin siwaq macem. Coba. Sedekah seno aranan masih nggih kenaqan. Pegelas ngenem. Lamun biase ndin wah ngeteh ngupi siapa. Semenoan juaq jemaah bini lamun merukuq selakian, iye ta. Angkaq kenaq-kenaq tarunguq selakian, sangkaq endah adem ndeq tepemadu. Laguq semenoan juaq jemaah laki endah. Ni lamun tedengin kepeng, sinaq tebelian kandoq kelaq kepeliten mari itah. Laun den mele kanggo, ning kanggo kurang kandoq jemaah laki masih. Pindang, tongkol, pelik-pelik, maraq anak koyok keno mele. Laguq lamun tedeng kepeng siq sebinian kepelit. Coba nani naraq balu-balu meneh-meneh ne jah. Nyeret terus. Mau apa? Terus saq sugul bahasa Melayu. Mau apa? Gampang. Apalagi saq araq kembang warung bebalu misal. Lamun nak belanje, "Ah, ni ansul, apa ansul-ansul? Ambil." Coba anak kena suruh beli mako, ane bare mun tagih, no mana 10.000 masih mun tagih. Itu, no si pelit tu. Iye mame periris aran no. Pedas para jamaah. Sadaqah. Iye pegawean amal yang sangat tesukai, sangat sin menyenangkan Allah, yang mampu menyenangkan Allah. Lamun sedekah dengan, besedekah ojok fakir miskin, limit jongkok nike, Allah Ta'ala wan taq ngadeg dampingi dengan samut sedekah nike. Pedas. Dan akan senang, suke kayun Allah Ta'ala. Nah, ini aja. Kedikan sembahyang, ampurayan. Laguq ndeq tapi angkah sembahyang, Bapak seni. Lamun sembahyang, untuk mencegah, untuk pelungguh tiang masing-masing, ya cegah diriq eleq napi aran keji dan mungkar. Puase untuk diriq masing-masing. Haji untuk kita semua. Tapi kalau sedekah langsung akan menyenangkan Allah. Ayo, periduq bulan puasa. Hadirin jamaah bini dan jamaah laki saq terakhir. Mangkin mut peringati Nuzulul Quran. Yat rayayan peristiwa lentan teturunan Al-Quran yang sangat sin mulia. Al-Quran sudah dinuzulkan ke dunia ini. Nah, bagaimana sekarang proses penuzulannya kepada atin pelungguh tiang masing-masing? Yang tadi harus kita bersihkan diri kita, atin pelungguh tiang masing-masing. Harus kita bersihkan. Nah, kayun suke menjadi hamba Allah saq mulia, tergolong mulia, kayun? Coba saq ngaraq ndeq kayun angkat ime. Egi taq ruen sangkep. Ande naraq mentaken beketuan, bertanya. Mbe entan tampe taq iniq jari hamba Allah yang mulia. Lamun kayun suke jari hamba Allah manusie saq mulie, perapet diriq mujuk saq mulie, girang-girang berhubungan, berinteraksi, perapet diriq dait saq, apa yang mulia yang maraq baruq, saq mut rayayan malam niki adalah Al-Qur'anul Karim. Padahal, mbe tetep perapet diriq, maraq mangkin niki yat ngaji. Ie langan tiaq bace, ie langan tiaq tadabburi Al-Qur'an, pahami renungan Al-Qur'an. Nah, sangkaq jamaah ampure. Ndeq jaq tao misal tiaq bederus bace tepes maraq dengan, mane-mane girang ngendeng. Di samping niki endah, ndeq jaq tao artian misal Qur'an niki girang-girang ngaji. Dengah pembaos tuan guru atau ustaz. Girang-girang ngaji. Mbe entan baden saq iniq tetep ilingan pikiran renungan Al-Qur'an, sangkaq girang-girang pirengin dengah peringetan nileq tuan guru. Adeq saq tetep inget. Pedas niki? Itulah. Insya Allah bagian daripada ikhtiar pelungguh tiang untuk dekat, mendekat dengan Al-Quran, sehingga insya Allah adeq saq mauq ite jari mulie. Pedas niki? Nah, itulah.